Betiki. Gute none wewe? Salama mzee. Fresh kweli. None nta kanondusha ngaho. Asha, utwo mwifuza twose turahari nta ngora. Ndabira kara kaborone hari akara karaho. Okay. Inga kara hejuru rakabona. Akara hatanga wini. Ngira ngo wavuye gukora ibikorwa biruhisha aba. Kare wazi ingene bipfuna numva uburuhe. Henda guhena gakenke cyangwa kuruburuhe reka ndabe gakurubuhe nanjye ndabe ko nduga gusa genda uburitagatira gusa urara umunsi uzovyiyumvira uzonchore. Ndagushorere. Unchorere nyine. Vamba napikati napo nakuritse mwira muhira ngaho naco namuce muza kunere ndongo ndabachore. Nana guchora nica. Afuka tibase katumufashe basi ariko ntimumufashe ndabwo ni reka nagafunde tananira n'umwaka kwanza karanasuze bora reka mbe nicare none mfate kamwe canke mbe ndare ufate kamwe oya haba nuko kemene nk'ubu ruhe mvuye ngako je no kugura akantu bashi zinge byagenze katubyihoza Jamani. Vipi none? Gusigafise umunsi utire kwa. Sentire narikuye mu Bwongereza igihe ntari bwaveyo. Yemeruka mu Bwongereza. Ni nari yagute none. Shaje ni salama kabisa. Ubwo reka twicarane mani tube turanayaga. Bishashe je ni sawa ewana. Ahubwo rero ndenda kubwira ikintu kimwe. Je nashaka ungurira akantu mani. Kurira akantu hajya abo bwize neza byo nta mafaranga afite. Nta mafaranga afite. Kabrage. Mugatabo ndatombo. Ani mu mahera. Ega mu Bwongereza nta mahera ari. Amahera ahubwo nasanze ari no mu Burundi. Ahubwo ni ega amafaranga ari ahubwo ni yari kare agura tiratinata. Gusa rero muhungu genda kwemera kandi ndanakubaha cyane. Urabona ariko ntanakimwe ntaje. Mugabo urakunda gutera brage nyinshi. Umbaje niko nimereye. Je nkivanye no mudakwama niko nari imere. Mama nakunda kuyimena amatu. Kwa mama wa. Ako rero ndagutera inkuru. Ne botike ngaho burya si yawe. Botike. Je ndazi nibaza ni yari. Ndabira ko ari yari none. Indani. Reka manza ndakana kurabire kwa. Ano kantu kari gwaho. Rana kakana. Niho narinzi ko ari n'umuntu yagataye ngaho kuko nabona nawe atamahera ufise uvuga ati ngo ntiwokagura. Reka rero ndakwereka ikintu kimwe. Sibyo. Zana ntabwo tukanywa urumva ahubwo ndakwereka umukino dukina. Cyangwa mu Bwongereza nahakuye ibintu by'amateka weza nankwereke. Nenda kubaza. Nilikuwa kina umukino. Nako ni yata gasonga. Nikibazo ntabwo tukanywa. Ikibazo suko dukina hama tugaheza tukagasubiza. Umva turakina tukagasubiza. Turagasubizaho nta ngorane. Ukanywa? Je byo kunywa nta birimwo. Weza nankwereke. Reka rero ndakwereka urumva ese kuvuga ngo ngira ndakamwe ngo canke ngo ngira ngirene je jari naragiye mu Bwongereza abona n'umukino tugira dukine usijari none ntavuze ko arakumuntu nta ngorane nakumuntu rero reka tugakinire ko byonyene nta kibazo Bana ko ka umuntu yakansigiye yaguma kamwangane sengana yanyimye yakumambwira ngo gafise ubusugi ngo nihora aba aho rero ndibaza ngira ngo urogoro urumva nujya mugenzi wabashanyisha giye mubajije mu kanya ambwira ngo bakenze neza nyavuga ati nyamara ngabunga nyamara ko kanyoza ndabona bakenze neza reka rero ndakwereka umukino twakuye mu Bwongereza hirya yeje igihe nururutse indege hariho umukino nabonye abana bariko barakina bakavuga ngo raba hejuru urumva ugacuraba hejuru ugacufata kagakenke warabishije hejuru ugacuvuga ati reka ndagakozemwe urumva singira ndakanywe ahubwo ndakubwirwa ntamanutsemo ubwo buswase nanje cankine reka rero je ntangure nkine
jewe kakaramuka kamanutsemwo umanura inshuro 10 izo nshuro 10 ziheze katarashika umva ugira umukubutwa wewe uragira utaraba ntabwo uraba ngo ndiko ndaraba nyamara ako kanoga kintu vuze ndakireme jewe ukagakina jewe utukamwe kuvana ntakuri buntu sawa nanje ntakanyoye nizo chance zawe nawe ucukina nyamara ukamukutumbe je babuze ko gafise ubusugi oya jewe sinirirwa ndaba urumva ndaraba hejuru hama manura sawa asi sawa urabibona urabibona sawa kangahe umaze guharura kangahe gatatu Zabo karekera kugeza ngaho bakaje ereka cyagaze ngaha urabona wewe ko bega nkora niko twavuganye yuko nyina reka naje ndihe nase kunyihanganya ko mweka kugeze ngaho oya n'uwo muntu agasize twavuganye uwo ndakukunda kandi ahubwo reka none ndakubata iyo ngira cyatanga umufuti wabo mwe uba afite umufuti wabo mwe ndakabigenda ahubwo rero oya reka ndakamwe uturabye nabe kano gahinda ndagasigarana reka abantu ndakwereye ageze mukunda kuri akura no kwigera nisho akura kiyishura basi wowe Allah turakunda ibyo turya mwana nk'iki kintu